Moni, moni, moni Amalawi nonse. Tati tikupaseni moni nthawi ino kuti mwaswera bwanji. Tikuziwa kuti simunaswere bwino kamba kuti mavuto amene takumana nawo mdziko la Malawi lino, tikuziwa ndithu tili pa mavuto, mavuto ovutisisa ndithu. Sitikuziwa kuti tituluka liti m'mavuto amenewa. Koma mwachoncho sitingasiye kupasana moni. Anthu ife amene tasala ndi moyo tiyenera kupasana moni, komanso ndi kuwafunira zabwino azinzathu Chauta amene awatenga mu ngozi imeneyi imene yationekera ku Malawi kuno. Muli ndi ine ndithu Comrade Nganga, kamene akunena kuti Shafi Hassan Mangochi Boma. Amalawi, ndati ndikupaseni moni ndithu. Tikuziwa kuti tonse ambiri ochuluka tili olira ndithu ndi dziko lathu mmene lilili panopo ndi mavuto amene tili nawo. Ambiri analima, zolima zonse zapita ndi madzi, pogwira ndi poyambira palibe. Ena anali ndi manyumba apita, poyambira palibe. Anthu ochuluka ena akukhala m'maklasi a sukulu, ena ali m'matenti, kusonyeza kuti umoyo uli wolimba ndithu. Koma tingompempha Chauta kuti atikhululukire ndi kutichitira chifundo ife anthu awo. Komanso ndipereke ulemu wonse kwa Asilamu nonse amene tayamba kumanga lelolo ndithu Ramadhani imeneyi. Tikukufunirani zabwino zonse kuti Ramadhani yathu ikhale yopambana. Koma tikutero, tatiyeni ndithu tikamazipemberera tokha, komanso tizipemberera dziko lathu lino la Malawi, kuti ngati tili ndi zolakwisa zimene tikumachitira Mulungu ndithu atikhululukire, komanso dziko lathuli atidalisire kuti umoyo wathu ubwerere ndithu mchimake, chifukwa zinthu sizili bwino. Mwachoncho kuti nonse ndikukufunirani zabwino zonse. Amalawi, tikukumbukira kuti Achakwera anayitana atsogoleri opuma a Joyce Banda komanso kholo lathu la democracy Dr. Bakili Muluzi komanso a Peter Mutharika. Anayitana anthu amenewa kuti ndi mavuto amene takumana nawo mdziko la Malawi, anthu amenewa ayenera ndithu akhale pasi ndi awunikirane, mwina ndikupeza maansala kuti angachite bwanji kuti anthu amene akuvutika panopo angawathandize bwanji, chifukwa anthu ambiri alibe pogona, mablanketi, manyumba kumene alibe. Kodi mmaklasimu azikhala mpaka na liti? Mmatentimu azikhala mpaka na liti? Mwachoncho Achakwera anachiona ndithu yoti yayi, mavuto amene atigwera mdziko lino apa, ndiyenera ndithu kuwayitana akuluakulu ena amene analamulira dziko lino kuti ndikhale nawo pasi kuti tiwunikirane ziwiri zitatu. Mwachoncho andala athu Che Bakili Muluzi ndithu anachivomera kunena kuti inetu ndili ready. Nawonso a Joyce anavomera kuti ine ndili ready. Koma andala athu awa a Peter Mutharika, iwowo ndithu anachuluka matukutuku kumeneko ndithu, kufikira mpaka na pano anthu achakumana kumalo kuja, andala aja sanapite. Tikuwaonesa chani Amalawi, komanso tikuwaphunzitsa chani Amalawi awo nkumakhala ndithu atsogoleri athu a dziko la Malawi kapena akuluakulu a dziko la Malawi? Tiona kuti Peter Mutharika ali ndi vuto lalikulu. Vuto limeneli ndi lovuta ndithu kuti lithe, chifukwa akanakhala kuti iwowa ndithu amamva chisoni ndi anthu awo, chifukwa nkhani imene ili apa Ndi ya anthu. Anthu ambiri aluza miyoyo yawo, anthu ambiri akulira maliro. Iwowo chokana ndi chani choti akakumane ndi akuluakulu azinzawo, ndi akakhale pasi ndi aone kuti athandizana motani? Mwachoncho mukuoneka kuti mwapita Mutharika mavuto alipo, chifukwa nkhani imene amayitanira akuluakuluwa si nkhani ya ndale ayi, koma ndi nkhani yoti anthu ali pamaliro, dziko lathu ndi mmene lilili, anthu ambiri alibe pokhala. Tingapange bwanji kuti mwina mwake anthu amenewa tathandize? Suti kapena aMutharika akatulusa ndalama, suti kapena aBakili akatulusa ndalama ayi, suti kapena aChakwera akatulusa ndalama ayi, kapena aJoyce Banda ayi, koma kunali kuti akakhale pasi ndi kukambirana ziwiri zitatu. Ndi Amalawi apapatu mukuzionera nokha kuti mwa mdala athuwa aMutharika mulibe usogoleri, ndiponso nchifukwa chake akamayendera anthu amene akukumana ndi mavuto panopo, nkhani imene akumalankhula umene kuja ndi yandale. Iye munandiponya miyala kuno, iye munanditani, munanditani. Nthawi inoyo anthu akulira maliro, anthu ambiri apita, anthu ena mpaka na panopo sakupezeka. Si nthawi yoyima munthu nkumalankhula nkhani ya ndale, kumene kuli kusokoneza kwambiri. Ni mangawa anji aMutharika amene ali nawo amene awachitisa kuti asapite kumalo akakumane nawo aChakwera, kapena akakumane nawo aBakili, aJoyce Banda, ndi akakhale malo amodzi nkulankhulana ziwiri zitatu? Izo akuziwa wokha iwowo, chifukwa munthu amene akanakhala wamkwiyo kwambiri, bwezale wamkwiyo kwambiri ndi andala athu aBakili Muluzi, chifukwa aBakili Muluzi mu boma la DPP akumana ndi zinthu zovuta kwambiri zoti akanakhala ena sangalankhulane ndi aMutharika, komanso sangayendera aMutharika. Koma aBakili akayitana kaya kumulaka walo omwe uku, Dr. Abakili amathamanga kupita kumene kuja, amati zimene zija zinadusa. Inu ndine tikuziwa kuti aBakili Muluzi analandidwa boma ndi DPP. Inu ndine mukuziwa zimenezo, koma zimene zija aBakili anangozitenga ndikuzika uko ndikuzinena kuti ineyo ndithu ndikholo. Samankwira wina, munthu wina aliyense samankwira yayi. Tsono andala athu apita, vuto lawo ndi chani? Kapena Amalawi afuna kuwaonesa chani, kapena kuwaphunzitsa chani usogoleri wawo? Chifukwa aBakili bweza ali ankwiyo kwambiri kuti anthu awa anandilanda chipani, ndene ndizayendera, ndizathandiza izi, bweza sakuchita zimenezo. Koma aMutharika chimene amayitanira kumene kuja nkhani yonena kuti dziko lathu ndi mmene lilili. Munthu amene akusangalala panopo ndi munthu kapena amene sanakumane ndi mavuto amenewa, koma kwa munthu amene akumana ndi mavuto amenewa, manyumba apita, azibale apita, ena ali m'manda, ena avulala kumene ali mzipatalamo akuvutika, munthu wanzeru kholo umanyamuka ti ndipite kumeneko ndikamve kuti mzangayo akuti chani, chifukwa tonse ndi Amalawi. Dziko lathu ndi lomweli, tilibe lina ndithu, dziko lathu ndi lomweli la Malawi. Kodi kukhala kumeneko mmene zikuchitikiramo mpaka na liti? Ngakhala Amalawiwo amene mukumapempha kuti ya ife a DPP musativotere, iye mwakuti mwakuti, anthu amaona, komanso Amalawi amaona usogoleri kuti awa atha kutithandiza, awa sangatithandize. Ngakhale inu munanena kuti simungayimenso, koma pali anthu amene akudikira kuti atatumikira chipani chimenechi cha DPP, mukuwafunira zabwino anthu amenewo. Nanga Amalawi awakumbukira bwanji, kapena awalandira bwanji anthu amenewo amene mukuwafuna kuti inu azalamulira chipani cha DPP? Abwana, choncho ndithu tikupemphani kumene muliko Mr. Mutharika kuti khalani pasi Muzilingalire ndi kuziganizira kuti zimene mukupanga apapaza Malawi akuona, komanso simukufunira zabwino dziko la Malawi, komanso simukuwafunira zinthu zabwino anthu amene ali pamavuto panopo. Amalawi ambiri amene ali pamavuto, Amalawi ambiri amene alibe pokhala, simukuwafunira zabwino, chifukwa tu anthu amene apitawa, anthu amene ali ndi moyo kapena anthu amene akuvutikanso mzipatala, ndi anthu amene mmayenda aja kuwapempha mavoti awo. Tsono nthawi yovuta ngati imene ndiyo yofunikira kukhala pasi tonse, inu ngati akuluakulu, kukhala pasi ndikugwirana manja ndikupanga chimodzi, musaona ndale kapena chani ayi, koma nthawi imeneyi nkuthandizana ndithu ngati Malawi tonse ndi Amalawi. Koma taona kuti mwa inu ndithu Malawi mulibe. Funa mukanakhala kuti munabadwira dziko la Malawili ndikukulira dziko la Malawili, inutu izi simukanachita. Mwachoncho ngati alipo anthu amene mmakhala nawo kumakuwuzani zinthu zoyipa ngati zimenezi, muziwe kuti mukuononga chipani chanu komanso kuononga value yanu. Anthu oyenera kuti akanakupasani ulemu akhala akusika usakupasani ulemu. Chifukwa chani? Anthu amene akumatha kukuwuzani kapena kukuwunikirani akulakwitsani, bwana. Mwachoncho ndati ndingotumiza likoda limeneli komanso kukufunirani zonse zabwino, Amalawi amene mukulira komanso inu amene mukuthandiza anthu tsiku ndi tsiku. Tikuona ndithu mavidiyo osiyanasiyana, simukugona kuyesesa kuti anthu apeze chakudya. Mwachoncho ndithu tikukulimbikitsani kuti pitirizani zimenezo, chifukwa panopo zinthu sizili bwino. Azibale athu ambiri kuti miyoyo yawo ibwerere patenga ndithu nthawi, koma ife tonse tikuyang'ana kuboma kuti kodi aboma atichitira chani, kodi atimangira manyumba, zonse tikuyang'ana kumeneko. Ndiye inu atsogoleri ndithu mukayitanana choncho, nditakambirani nkhani ya dziko la Malawi. Dziko lathu ndi lomweli. Mwachoncho ndikusiyeni ndithu m'manja mwa Allah, ndikukufunirani zonse zabwino komanso kufuniranso zabwino dziko lathu la Malawi, kuti zolakwisa zathu, zofowoka zathu, Allah atikhululukire. Tikudziwa kuti ife ndi ochimwa ndithu, koma Allah atikhululukire. Ndi inunso achibale amene tayamba kumanga lero, komanso Allah atifewesere somu yathu kuti ikhale yolandiridwa, komanso ndi kupanga maduwa kufunira zabwino dziko lathuli. Mwachoncho munali ndi ine ndithu Nganga, kapena kunena kuti Shafi Hassan Mangochi Boma. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.